Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttu onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 6 tarík Disembar 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Mog bagi asé, hítara Rohingya ókkolore zulum ottasari ókkol hódor baáre gorédde, iín odda dóri dóri lizai añzai felédde, iínor babote Mongdu dóine Mog bagire militariye hámla gorédde, iín odda ar ziín Rohingya ókkol kemor mazé asé, ítarar hálot ar Doha konfarens ar ziín Venezuela edde Amerikar dormiyanit larái óibar hálot dahá zadde, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín Mongdu town ziyán niki asé, yíanore Mog bagiye kobza gorónor baade Rohingya koum baki asé de ítarare tákite becabeci muckilati hálot gorí félaiye, din bodin mone hoóde héndilla gorí zulum gorér, ar táki no faille bair ói zagói, endilla hoót tákedde yíanore dahá za. Mongdur uttore 6 lombor Nyemme ziín asé, yíanor mazé asé de Mog bagir zimmadar hítara Mog bagir gáñṭittún Rohingya ókkolor farat baade duan ókkolor mazé zaiyóre daháitor dóil gorí cisbis hári lizai thiañ magedde óite gile mara dóra gorédde yíanore dahá zar. Ar ziyán 6 lombor Nyemme asé, yíanor nise asé de Manglaji, Cólega, Taiye ó, Labboza, Pempiyo ziín fara ókkol asé, iínor mazé duan ókkol asé de héçe zaiyóre héndilla curir foñr ókkol, baade fan ókkol, baade hána finar cisbis ókkol, cuñça ókkol, iínore tará zaiyóre kine fán goríyóre lo, baade wafes zaibar cómot thiañ magedde óite gile gúca mare, baade duanottún kolarot dóri niyalaiyóre señsa, aró endilla bout dilla goríyóre mara dóra goré. Ar tará cuñça lode bos uggúa duwa endilla no, ek kathun baade ek pakit endilla goríyóre tará lizagói buli hoiyóre yó hoó. Ar tará héndilla kobza goijjé buli hoór, kintu militari digiyóde hísafe Rohingya koumore tarár gulam hísafe héndilla estemal gorér. Ar Rohingya ókkololla sáñzar dóilla héndilla Arkanor zomin boni giyégói buli hoiyóre yó Rohingya ókkole hoór. Ar héndilla baikka daikka honó mikka din niza híinor yó dibo buli hoó, kintu ar hoddin baade añzi zagói. Ar din Mog bagi ókkol asé, ítarattún thiañ magedde óite gile, tuáñra kola ókkole ki gorí faribá de, añárattú mone hoóde hían loiyum, tuáñra zodi endilla iínore thiañ no dedde óite gile tuáñra ki goríba de hían, tuáñrattú mone hoóde hían gorógoi, hían hoór. Ar fúañti fúañti ziín niki rastattún aza gorédde Rohingya ókkol asé, ítarar yó honó hoda wajá sára anna gane mara dóra goré de, yíanor yó hóbor faa giyé, ekzon duizonor dóite gile endilla mara dóra goré, dhái bañdiyóre añctho 10 zonor dóite gile ítarare no mare, endilla yó hoódde dahá zar. Ziín normal pablik ókkol asé, ítarar torfóttun endilla aza goré de, iínore mara dóra gorér. Endilla goto hailla házinna mogorifor nomás foriyóre ziyán Manglajir uttor fara asé, yíanottún nomás foriyóre Rohingyar gura fuain ókkol baade bura manúic ókkol endilla nomás fori niyóille de héçe rastattún áñçi zar, górot zar, ziín Mog bagi ókkol asé, hítara fañs só zon foijjonto Rohingyare tíya goráiyore, kessúre uçók beçók diya diyé, kessúre galottún gúca maijjé, sabor maijjé, endilla zuta loiyóre uijjé, endilla endilla zulum ókkol goijjé. Ar hítara hoódde, tuáñra kala ókkol tákito mone hoilé, añárattún zendilla mone hoó gorí de híinore tuáñrattún bordac gorá foribó, bordac gorí no faródde óite gile tuáñra Bangali ókkol, tuáñra Bangladecor mazé zogói, eén hoiyóre domki ókkol de. Ar endilla donor zoriya Rohingya ókkol yó honó hoda rasta nái de hísafe no hoiyóre cúpcap fiça háiyore wafes góror mazé aizagói, endilla hoódde dahá za. Ehá Ruáingga koumor zominoré Mog bagiye foóila militariye kobza goríyoré hókumot goré fán gorí zulúm goittó. Ehón Mog bagiye kobza gorí zulúm híbattún aró dhabol goijjé dé yíanolla bóliyoré Ruáingga koum ziín néki Arkan asé, yíanor mazé táke dé hítararé yáto Ruáinggar fuain nojuwan ókkol mili zuliyoré hefazot gorá foribó, yáto duniyar fous ókkol Arkanor mazé feçái Ruáingga ókkoloré hefazot gorá foribó buli hoiyóre yó endilla Ruáinggar nojuwan ókkol ar murubbi ókkolor torfóttun hoódde dahá zar. Aró hoódde UN, ASEAN dec, OIC, European Union, America, ar oinno international community zedún asé, ítará Ruáinggar mamela hál goríbolla saár héen hoiyóre hál goríle yó onókkada sóiyi progress Ruáinggar zulúmor uore noforibó, ódode lagatar zulúm solat tákibo, zettún foijjonto international mechanism team Arkanor mazé zaiyóre Ruáinggar mal jan hefazot nogoré ettún foijjonto. Ar zetodin foijjonto Bormar military ar Mog bagiye Arkanor zomin ziínot Ruáingga táke iínor mazé táke dé óite gile diplomacy torika loiyóre honóttor mazé ham noóibo, iín hár ekkada nakamiyab óibo, zetodin foijjonto átiyar dóriyoré nizor gór, nizor bari, nizor maa boinain, nizor dinoré zodi hefazot goríbolla taakot notáke, etodin foijjonto nofaribó. Kiyólla? Mog bagiye mone hoóde hétunor mazé farathíyar mazé zaiyóre, endilla faijja thíya lizagói baade hoicca fuain ziín asé iínoré dóri loiyóre añzai féle dé yíanoré endilla onorá dekór. Goto 2 din age ziyán néki Chau Chong odda baade Leiya ziyán néki asé, e duniyan farattún Ruáingga faijja thíya loigil goi dé héttun ehón 42 zon foijjonto Ruáingga nojuwan, farar murubbi, moloi ókkol, mastor ókkol, farar óicomu ókkol iínoré ehón toitta rakí diya taráre kessú kessú añzai felaiyé endilla hoór. Ar hítarar nam óilde ek lombor mazé Soiyod Alom, bafor nam Soiyod Salam diba néki asé, ibá 27 bosór. Dui lombor mazé Cóncu Alom, bafor nam Soiyod Salam, 32 bosór. Tin lombor mazé zibá Hamidul Hok, bafor nam Cófiulla, 25 bosór. Ar itará beggín Kuirhali hoóde iínor, Chau Chong ziín néki asé iínor. Baade sair lombor mazé Yusuf, bafor nam Nurus Salam, baade 35 bosóijja ibá farar uggúa óicomu. Baade fañs lombor mazé Muhammod Salam, bafor nam Nurus Salam, 55 bosór. Só lombor mazé Sirazul Islam, bafor nam Nurus Salam, 48 bosór. Baade Mastor Kefayetullah, bafor nam Ahamod Husen, 40 bosór. Ancto lombor mazé Muhammod Husen, bafor nam Muhammod Salam, 30 bosór. No lombor mazé Moloi Muhammod Salam, bafor nam Nurus Salam, 35 bosór, ibá uggúa moloi sáb ar Ruáinggar ulama keramor uggúa lidar. 10 lombor mazé Muhammod Husen, bafor nam Muhammod Salam, 28 bosór. 11 lombor mazé Muhammod Anuwar, bafor nam Muhammod Salam, 25 bosór. Soiyod Alom, bafor nam Ali Akbor, 68 bosór. Abdun Nobi, bafor nam Umor Hamza, 30 bosór. 14 lombor mazé Zahed Alom, bafor nam Sirazul Islam. 15 lombor mazé Muhammod Ayub, bafor nam Nur Ahammod, 38 bosór. 16 lombor mazé Nurul Amin, bafor nam Gura Miya, 30 bosór. 17 lombor mazé Liyakot Ali, bafor nam Abul Kalam, 60 bosór. 18 lombor mazé Foyaz, bafor nam Liyakot Ali, 32 bosór. 19 lombor mazé Abul Alom, bafor nam Liyakot Ali, 28 bosór. 20 lombor mazé Wais Korim, bafor nam Liyakot Ali. 21 lombor mazé Soiyod Alom, bafor nam Cúna Ali, 30 bosór. 22 lombor mazé Muhammod Amin, bafor nam Rahul Amin, 30 bosór. 23 lombor mazé Muhammod Solim, bafor nam Abu Bokkor. Muhammod Idris, bafor nam Abu Bokkor, 26 bosór. Muhammod Zubair, bafor nam Bodiur Rahman, 30 bosór. Muhammod Yunus, bafor nam Bulu, 32 bosór. Muhammod Taher, bafor nam Mir Husen, 43 bosór. 28 nomboror Nur Nobi, bafor nam Azad Ali, 45 bosór. Ajmul Husen, bafor nam Hamid Husén, 38 bosór, Dildar Husén, bafor nam Muhammod Ayub, 40 bosór, Nuru Alom, bafor nam Soiyed Salam, 41 bosór, Gofur Miya, bafor nam Abdul Korim, 55 bosór, Anuwar, bafor nam Abul Kalam, 45 bosór. 34 lombor mare Yusuf Ali, bafor nam Lal Miya, 65 bosór, Muhammod Zubair, bafor nam Amir Hamza, 28 bosór, Abu Bokkor, bafor nam Nozir, 28 bosór, Muhammod Nur, bafor nam Umar Hamza, 32 bosór, Shofiul Alom, bafor nam Umar Hamza, 20 bosór, Muhammod Zubair, bafor nam Faruk Ahmod, 28 bosór. 40 nombor mare Iliyas, bafor nam Nur Alom, 30 bosór. 41 nombor mare Muhammod Sidik, bafor nam Iliyas Husén, bafor nam Ali Husén, 38 bosór. 42 nombor mare Muhammod Ayas, bafor nam Abdur Roshid, 30 bosór. Ere ziín dóri loi giyé, ziín nojuwan manúic, 20ttún 40, kessú dui ekzon bura manúic ókkol asé, iínore ítarar hélaf atikká tíyaibó endilla hoiyóre Mog bagiye matá ola baade farar din bol asé, iínore dóriyóre hoçé añzai felaiyé, taráre eri dibar honó namodda nái buli hoiyé. Endilla taráre eri dibolla tará femili ókkolor torfóttun beca beci kucíc gorér, kintu beca beci sinta yó gorédde, yiánor yó endilla hóbor faa giyé. Baade Mongdu doini ziín niki military council asé, itarar torfóttun nebittú táiyore Mog bagir gáñthi ókkolor mare hámla ókkol gorédde, yiánor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Mongdu doini ziyán niki Cítarikká asé, yiánor dhákottún nebi ókkol doriyar mare asé de Ondaingor soror fisóttun héttu táiyore dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol Mog bagi asé de héndilla kiyas goríyore dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol, mezail ókkol marer hoódde yiánor yó zana giyé. E Arkanor mare larái dhoóñr goríyore baade din military council asé, ítara arekbar kobza goríbolla kucíc gorér. Mog bagiye hoódde honóttor mare añárattún military ye loiyé de híinore kobza goríbar taráttu héddur cókti nái, endilla yó hoór. Ar military council e bút baade ziín niki añárar átottú giyé goi de town ókkol asé, iínore wafes kobza goríyum, endilla hoiyóre yó, endilla bidecóre acá ókkol dedde dahá zar. Fúañti fúañti ziín niki scam center ókkol Bormar bútore asé, iínor yó military council e license diyóre endilla faida ókkol hádde híanolla scam center híinottún duniya thíyar beca beci million million dollar ókkol tará sur goríyore hádde hísafe Amerikar ziyán niki lower parliament asé, lower house asé de yiánottú kada kanun fas goijjé, Dismantle Foreign Scam Syndicate Act buli hoiyóre, ziíne Bormar bútore ziín niki thiañ ókkol gúrai haráiyore duniya thíyattún sur gorédde asé de gang ziín asé, iínore hótom goronor zibá niki kanun asé, ibáre goto hailla Amerikar Foreign Minister Officer Committee torfóttun faisala goijjé de yiánor yó dahá giyé, honókka yiánore kenkua no goré. Ar zettót mare lower house ot mare fas goijjé de ekkán bill, ziyán kanun asé, yiánore amotto upper house or torfóttun fas gorá foré. Lower house ot da upper house e fas goijjé de óite gile baade bill híanore president or hásé foóñsai de, president or torfóttun híanore sign goríyore ziín hókumotor zimmadar ókkol asé, iínore anjam doonnán foroz boni zagói. Ehá, ziín online or mare sur goríyore maincóttu thiañ foicá loféledde iínot Amerika ziín niki citizen ókkol asé, itarar 10 billion foijjonto 2024 or mare sur goijjé hoór, baade duniya thíyattu 60 billion dollar foijjonto sur goijjé, million or dóno billion dollar. Baade ziín military council or torfóttun iínore báñgir buli hoiyóre nathok ókkol gorédde híanore duniyaye ót fai. Zibá niki Rohingyar uggúa de MP accíl de, MP Chue Mong zibá hoó, ibár torfóttun lekédde, Amerikar zibá niki lower house ottún fas goijjé de bill híba mutabek, Agottún zimmadar asé dé Senior General Min Aung Hlaing de hísafe ICC kuthor torfóttun Min Aung Hlaing re no dóitti, Amerikar torfóttun Scam Center or kes loiyóre dóribar endilla acá dahá zar, en hoiyóre Shwe Maung or torfóttun hoór. Aró ziín Scam Center or kanun banaiyé, ibáre ziín military council asé, ítara hoódde Amerikar ekkán bútorgua agenda tákibo, yíanolla tará endilla public or muúntu aiyóre hoódde, yíanor mani yó endilla MP Shwe Maung or torfóttun joldittú joldi Senior General Min Aung Hlaing ore Amerikaye dóribar endilla acá dahá zar, ar Borma hoódde yían cánti ók, en hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá ziín Amerika asé, hítara ziyán niki Venezuela buli hoiyóre dec asé, yíanor uore hámla goríbolla toiyari ókkol gorér. Yíantu 2-3 mac foijjonto dinimikká bout dilla hotábattára uçáuçi óiye, ar Amerikaye zaiyóre Venezuelar jaáz ókkol hámla goríyóre fúrai diyé dé endilla yó asé. Yíanolla buliyóre zibá niki Donald Trump asé, ítar torfóttun dhoilla bodhoilla elan ókkol niyalar hínor hélaf, ar military security advisor ókkol loi yó hotábattára hoór, ar Venezuelar uore hon torikar uore hámla goríbo hínor babote yó mocowara gorér hoódde endilla hálotor mazé zibá niki Venezuelar president Nicolas Maduro hoódde ibár torfóttun hoódde Amerikaye ziín niki peace process buli hoiyóre hoódde íba gulami cánti ziín niki asé, iínore añára nosai, ar Venezuela hoódde dec yían honíkkor átot no, honíkkor muhtáj no, yían ekkán alok hókumot ola dec, beggúnor ek dhoilla power, cántire zodi lage dóite gile añárar decór bútoror pablikor moksód saiyóre añára cánti loi fariyum de, ar ezzonor gulami zindigi goríyore añára cánti loito nosai. Amerikaye hás goríyore Venezuelattún uçédde tel iínor uore nozor diyóre Venezuelare abar telor ziín niki said ókkol asé, iínore kobza goríbolla kucíc gorédde, en hoiyóre hoiyé. Ar endilla duniyat ammare tel niyala de bec dec ókkol asé de, ítarar yó inor babote endilla báfibolla buliyóre Venezuelar presidentor torfóttun dorhás officially goijjé. Ehá Donald Trumpor torfóttun hoiyé de híba mutabek, Donald Trumpe goto hoddin age zibá Venezuelar president asé, hítar héçe telifon goijjíl de, héndilla hoiyé, baade tará mocowara goijjé de héçe, Amerikar presidente hoódde, tui president hísafe tor egana guccí fuain cuain ziín asé, iíne mui thaim domodde étunor bútore honó mikká zaiyóre sára loile logói, baade thaim fúrai de goi dóite gile basibar rasta no tákibo. Ar Venezuelar ziín airport asé, iínore yó bon gorá giyé, en hoiyóre Donald Trumpor torfóttun social media ammare lekonor baade lotiyóre decóre endilla milmilati hálot loiyóre samna goríbolla. Ar zendilla óibo uggúa gulami zindigi kobul no goríbo, ziyán ó híyan añára Amerika loiyóre tíyaiyóre zaiyum, endilla hoiyóre hás goríyóre media ókkolor muúntu ziín Venezuelar media ókkol asé, ítara lekédde yíanor yó dahá za. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.